Eki kitap hikâyesi. Bir kün eki kitap rastkelişe. Hayır ola, saña ne oldı ya, dostum? Seni kim böyle iprattı? Ah, dostum, başıma neler kelgenini bir bilseydiñ! Olar keçmişni hatırladılar. Aqlıñdamı, dostum, biz evelden eki terek edik. Qartayğan soñ bizni pıçtılar, bizden tahta yaptılar, tahtadan kâğıt yaptılar, dedi birinci kitap. Ya basmahanede kâğıttan kitap basqanlarnı aqlıñdamı? Saifelerimizni dülber resimlernen bezettiler, cıltımızğa Oquv kitabı dep yazdılar, dey ekinci kitap. Elbet, aqlımda! Soñ kitap tükânına ketirip qoydılar. Tükândan bizni eki oğlançıq alğan edi. Andan soñ körüşmedik. Meni tükândan tertipsiz, tenbel bir bala satın aldı. O meni rastkelgen yerge taşladı, cıltımnı yırttı, saifelerime çeşit şeyler yazdı, resimlerimni kesti, keregi kibi oqumadı. Şimdi imtianlarğa azırlana, amma saifelerinden kerekli olğan bilgini tapıp olamay. Menim oña canım pek ağıra. Oqumağa istegi yoq, dey ipranğan kitap. Meni satın alğan oğlançıq ise pek tertipli ve emeksever bala olıp çıqtı, dey ekinci kitap. Cıltım bütün, saifelerim temiz, er zaman rafnıñ töründe turam. O meni çoq oqudı, men de oña çoq bilgi berdim. Şimdi o, alâcı, meni pek sevindire. Em oynamaq, em ögrenmek artıq mümkün, balalar! Yañı saytqa davet ete sizni Qırım Juniorlar! Mında bekley pek meraqlı ve faydalı oyunlar! Ana tilni ögrenmege aşıqıñız, ey dostlar!